Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahillazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu 'alad dini kullih wa kafaa billahi syahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma fasalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi rasulillahi ajma'in, amma ba'du. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Ilahi anta rabbi wa ridhakal matlubi. Saudaraku jemaah yang dimuliakan Allah, alhamdulillah, summa alhamdulillah, senantiasa kita memuji kepada Allah. Allah yang maha pengasih, yang tidak pernah pilih kasih. Allah yang maha penyayang, yang sayangnya tidak terbilang. Nikmatnya kita terima malam dan siang, pagi dan petang. Tugas kita cuma satu: bersyukurlah atas nikmat yang Allah berikan. Dengan janji Allah, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, la in syakartum la azidannakum. Kalau engkau pandai bersyukur atas nikmat-nikmat yang Allah berikan, maka Allah akan tambah nikmat itu. Oleh karena itu, jemaah yang berbahagia, jadilah hamba yang pandai mensyukuri nikmat, agar senantiasa nikmat Allah yang lain datang kepada kita. Salawat dan salam tak lupa, mari senantiasa kita sanjungkan keharibaan junjungan alam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan kita beserta keluarga mendapat syafaat dari beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jemaah yang berbahagia, tidak bosan-bosannya kita berdoa kepada Allah, meminta kepada Allah, memohon kepada Allah agar kita terlepas dari musibah yang sedang melanda sekarang ini, yaitu COVID-19. Mudah-mudahan segera berakhir di negeri ini dan masjid, kelas-kelas agama insya-Allah segera berfungsi kembali seperti mana dahulunya, insya-Allah. Dan kita berharap semoga kita beserta keluarga dan jemaah sekalian terhindar dari segala musibah, termasuklah musibah COVID-19 ini. Baiklah jemaah yang berbahagia, kita masih membincangkan kitab Tanqih Al-Qaul, karangan Syekh Nawawi Al-Bantani. Hari ini kita bincang tentang fadilah salat sunnah. Para ulama mengatakan hikmah perintah salat sunnah adalah untuk menyempurnakan solat fardu yang di dalamnya kita kerjakan kadang-kadang terdapat kekurangan-kekurangannya. Kita jujur jamaah yang berbahagia. Allah berfirman dalam Al-Quran yang mengatakan, aqimis solah bizikri. Dirikanlah solat untuk mengingat aku. Jadi ketika kita disuruh mendirikan solat, dan kita disuruh untuk senantiasa mengingat Allah ketika solat. Tapi namanya kita manusia punya kelemahan, punya kekurangan. Kadang-kadang ketika kita mendirikan solat, ya mungkin mula-mula
kita ingat, tapi kadang-kadang pikiran mulai melayang, mulai lupa kepada Allah. Masih banyak kekurangan-kekurangan kita dalam solat. Mungkin barangkali rukuk kita terlalu cepat, atau sujud terlalu cepat, atau bacaan Fatihah kita terlalu cepat. Nah, kekurangan-kekurangan inilah disempurnakan dengan solat sunnah. Jadi solat sunnah itu, apakah solat sunnah qabliyah atau ba'diyah, itu adalah untuk menutupi kekurangan-kekurangan yang kita laksanakan pada solat fardu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, siapa saja yang solat dalam sehari semalam 12 rakaat, maksudnya solat sunnah, maka Allah mendirikan sebuah kamar dalam surga untuknya. Jadi, siapa saja yang solat, maksudnya solat sunnah, dalam sehari semalam 12 rakaat, yakni solat sunnah, maka Allah mendirikan sebuah kamar dalam surga untuknya. Hadis riwayat Ahmad, Muslim, Abu Daud, An-Nasai dan Ibnu Majah dari Ummi Habibah. Ibnu Hajar Al-Asqalani berkata dalam kitabnya Bulughul Maram, At-Tirmizi juga meriwayatkan hadis serupa, tetapi At-Tirmizi menambahkan, iaitu 4 rakaat sebelum zuhur, 2 rakaat setelahnya, 2 rakaat setelah maghrib, 2 rakaat setelah isya, dan 2 rakaat sebelum solat subuh. Azizi mengatakan, dalam riwayat di atas, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak menjelaskan bilangannya. An-Nasai menjelaskan dari riwayat Ummu Habibah berkata, 4 rakaat sebelum zuhur, 2 rakaat setelahnya, 2 rakaat sebelum asar, 2 rakaat setelah maghrib, dan 2 rakaat sebelum isya. Dalam hadis yang lain, Rasulullah SAW bersabda, siapa saja yang solat sunnah 2 rakaat dan 4 rakaat sebelum fajar dan setelah zuhur dan 4 rakaat sebelum asar, maka dia akan masuk surga. Artinya, solat-solat ini kita kerjakan mengiringi solat fardu. Dalam hadis Muslim selalu kita dengar bahawa 2 rakaat fajar itu lebih baik daripada dunia dan seisinya. Inilah jamaah yang berbahagia, betapa pentingnya, betapa besarnya fadilah solat sunnah. Banyak hadis jamaah yang berbahagia yang menjelaskan tentang solat sunnah ini, di mana dikatakan sallu fi buyutikum wa la tattakhiduha quburah. Solatlah kamu di rumahmu, maksudnya solat sunnah, janganlah rumahmu dijadikan seperti kubur. Jadi, kalau solat fardu, kita sangat dianjurkan untuk solat di masjid berjemaah. Solat fardu, kita sangat dianjurkan untuk solat berjemaah di masjid atau di musalla. Tetapi solat sunnah, kalau rumah dekat dari masjid, mungkin dalam 10 meter atau 20 meter, maka solat sunnah sebaiknya di rumah. Tapi kalau rumah jauh, itu rasanya tak mungkin. Dalam hadis yang lain dikatakan, salatul rajuli fi baitihi tatawu'an nurun fanawwiru buyutakum. Solat sunnah seseorang dalam rumahnya merupakan cahaya, maka cahayalah, terangilah rumahmu. Jadi, solat sunnah,
kita kerjakan di rumah, pertama, supaya rumah kita tidak macam kuburan. Kuburan, maaf, dibangun cantik-cantik, pakai marmar, bagus sekali, tapi sepi di dalamnya. Ya. Kita takut kalau rumah kita bagus, cantik, warna cantik, tapi sepi dari zikrullah, maka rumah itu sebenarnya rumah bagaikan kuburan. Dan solat sunat itu merupakan cahaya buat rumah kita. Maka terangilah cahaya itu. Dari Abu Hurairah radhiyallahu an, Nabi bersabda, Man shalla bainal maghribi wal isya'i 20 raka'atan hafizallahu lahu ahlahu wa malahu wa dinahu wa dunyahu wa akhiratahu wa man shallal ghadata faqa'ada fi musallahu hatta tatlu'a as-samsu thumma shalla rak'ataini ja'alallahu lahu hijaban minan nari yaumal qiyamah. Barang siapa mengerjakan solat sunnah antara maghrib dan isya, 20 rakaat. Barang siapa mengerjakan solat sunnah 20 rakaat antara maghrib dan isya, maka Allah akan memelihara keluarganya, agamanya, dunianya, dan akhiratnya. Ini fadilah salat sunnah. Jadi kalau kita mau keluarga kita terpelihara dari segala musibah, termasuk musibah yang sedang terjadi sekarang ini, COVID-19, atau musibah keluarga dengan anak isap dadah, atau perkara-perkara negatif yang lainnya, dan supaya agama kita terpelihara dari sifat munafik, musyrik, dan dunia kita terpelihara dari barang-barang yang haram, daripada maksiat, dan akhirat kita terpelihara, terhindar kita dari azab neraka, maka seringlah, selalulah buat solat sunnah antara maghrib dan isya sebanyak 20 rakaat. Dan barang siapa mengerjakan solat subuh, lalu ia duduk di tempat solatnya sampai matahari terbit. Selepas solat subuh, jadi sebelum solat subuh dia solat sunat fajar, di mana fadilah solat sunat fajar itu melebihi segala apa yang ada di dunia ini fadilahnya. Nah, selepas solat subuh, dia duduk sebentar, tentu duduk di sini sambil berzikir barangkali, baca tasbih atau baca Quran, sampailah matahari terbit. Kemudian ia mengerjakan solat 2 rakaat. Yang selalu orang sebut solat Isra. Maka Allah membuatkan dinding atau penghalang baginya dari api neraka nanti pada hari kiamat. Ini di antara fadilah-fadilah solat sunnah. Dalam hadis yang lain, Zaid bin Aslam meriwayatkan dari Umar radhiyallahu an, di mana ia berkata kepada Abu Zar radhiyallahu an, nasihatilah saya wahai paman. Nasihatilah saya wahai paman Abu Zar. Maka Abu Zar berkata, saya telah meminta kepada Rasulullah SAW seperti apa yang kamu minta. Jadi Abu Zar juga minta nasihat kepada Rasulullah, dan nasihat ini disampaikan kepada yang minta. Apa kata Nabi dalam hadis yang panjang? Man salat duha raq'ataini lam
yuktab minal ghafilin. Ya. Barang siapa mengerjakan solat duha 2 rakaat, maka ia akan tidak dicatat termasuk orang-orang yang lupa. Artinya, siapa yang solat sunat duha maksudnya 2 rakaat, maka dia tercatat sebagai orang yang tidak pelupa dan ingatannya kuat. Barang siapa solat duha mengerjakan 4 rakaat, maka ia dicatat termasuk orang-orang ahli ibadah. Al-abid. Ya, gelarnya al-abid, ahli ibadah. Kalau banyak ilmu, al-alim. Ya. Siapa yang solat sunnah, maksud solat sunnah duha 4 rakaat, maka ia dicatat termasuk orang-orang ahli ibadah. Barang siapa mengerjakan 6 rakaat, maka pada hari itu tidak akan terkena dosa. Artinya dia terhindar dari segala maksiat. Barang siapa mengerjakannya 8 rakaat, maka ia dicatat termasuk orang-orang yang sangat taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan barang siapa yang mengerjakan 12 rakaat salat duha, maka dibangunkan rumah baginya dalam surga. Subhanallah. Kita mohon pada Allah, Allah berikan kesehatan kepada kita, Allah berikan kemampuan kepada kita, agar kita kuat melaksanakan solat-solat sunnah. Abu Hurairah radhiyallahu an meriwayatkan satu sabda Rasulullah SAW, Inna lil jannati baban yuqalu lahu babud duha, fa iza kana yaumul qiyamah nada munadin aina allazina kanu yudimuna ala salati duha, hadza babukum fadkhuluhu. Sesungguhnya surga itu mempunyai satu pintu yang dinamakan dengan pintu duha. Pada hari kiamat, di akhirat nanti akan ada seruan. Ada seruan yang menyuruhkan apa? Di manakah orang-orang yang senantiasa menjaga solat duha? Jadi orang yang senantiasa melaksanakan solat duha, di akhirat nanti akan dipanggil. Di mana mereka yang senantiasa menjaga solat duha? Maka dikatakan, inilah pintumu. Maksudnya pintu duha. Maka masuklah, lewatlah pintu ini. Jadi jemaah yang berbahagia, di surga itu ada satu pintu yang disebut babud duha. Pintu duha. Jadi siapa yang senantiasa melaksanakan solat duha menjadi rutin, menjadi kebiasaannya, maka di akhirat nanti insya-Allah ada seruan memanggil mana orang-orang yang senantiasa melaksanakan solat duha, maka masuklah dari pintu ini. Sekali lagi kita mohon pada Allah agar Allah senantiasa memberi kita rahmatnya, hidayahnya, kekuatan, sehingga kita gairah melaksanakan solat sunnah. Jamaah yang berbahagia, ada satu hal barangkali ingin saya sampaikan, di mana Rasulullah SAW bersabda tentang solat. Lil musalli salasu khisalin. Ya. Bagi orang yang mengerjakan solat, apakah solat fardu atau solat sunnah, dia mempunyai 3 macam kebaikan. Jadi ketika kita mendirikan solat, sama ada solat sunnah maupun solat fardu, ada 3 kebaikan yang kita dapat. Pertama,
malaikat akan mengurumuninya sejak dari telapak kakinya sampai ke langit. Kebaikan turun kepadanya dari atas langit sampai atas kepada kepalanya. Jadi orang yang mendirikan solat, sama ada solat fardu ataupun solat sunnah, maka malaikat akan berkerumun banyak sejak dari telapak kakinya sampai ke langit. Dan kebaikan turun kepadanya dari langit sampai ke atas kepalanya. Allahu Akbar. Dan malaikat berseru. Ya. Seandainya orang yang sedang mengerjakan solat ini mengetahui dengan siapa dia berkomunikasi, niscaya ia tidak akan mau berhenti dari solatnya. Allahu Akbar. Oleh karena itu kadang-kadang kenapa Rasulullah SAW tahan sangat sampai bengkak kakinya solat? Karena dia menikmati solat itu. Dia merasa nikmat berkomunikasi dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seperti mana kita berkomunikasi dengan orang yang kita sayang. Kita menikmati dan kita ingin berlama-lama bercakap dengan orang yang kita sayangi. Jamaah yang berbahagia. Jadi seandainya kita tahu, kita faham, ketika kita solat, dengan siapa kita bercakap, dengan siapa kita sedang berkomunikasi. Bukankah ketika kita baca suratul Fatihah, Allah jawab semua Fatihah bacaan kita itu. Andai kata kita tahu, andai kata kita sadar, dengan siapa kita berkomunikasi, maka kita rasanya ingin berlama-lama dalam solat itu. Jamaah berbahagia. Jamaah yang berbahagia. Selanjutnya, dijelaskan juga di sini. Janganlah kalian, dalam hadis dikatakan, dalam hadis yang lain, janganlah kalian membiarkan 2 rakaat fajar meskipun kalian terusir oleh kuda. Artinya, sesibuk apapun kita, ya, sebaiknya lakukanlah keduanya. Meskipun kalian sedang berkenderaan atau berjalan, dengan cara isyarat ke rukuk dan sujud lebih rendah. Meskipun ke arah selain kiblat, karenanya makruh bila tidak melakukannya. Hadis riwayat Ahmad dan Abu Daud dan Abu Hurairah. Ini pentingnya solat sunnah sebelum fajar. Jamaah yang berbahagia, ada sebuah peristiwa di zaman Rasulullah SAW. Seseorang solat bersama Rasulullah SAW. Selepas ini solat subuh maksud saya. Jadi ada jemaah solat subuh bersama Rasulullah SAW. Selepas Rasulullah solat beri salam maksud saya. Selepas Rasulullah beri salam, ada satu laki-laki dia mendirikan solat. Mendirikan solat 2 rakaat. Sehingga Nabi bertanya, wahai si Polan, solat apa yang kau dirikan? Sebab solat sunnah sesudah subuh tidak ada. Solat sunnah sebelum subuh tidak, sesudah subuh tidak ada. Yang ada solat sunnah sebelum solat subuh, itu solat sunnah fajar. Selepas solat subuh tidak ada solat sunnah. Ba'diyah subuh tidak ada. Nah, laki-laki ini selepas solat berjamaah dengan Rasulullah, dia melaksanakan solat 2 rakaat. Sehingga Nabi bertanya, solat apa yang kau kerjakan? Dia jawab, solat sunat fajar ya Rasulullah. Tadi ketika saya datang,
solat jamaah sudah didirikan. Dan saya tak sempat nak melaksanakan solat sunnah fajar. Kenapa? Karena jemaah sudah didirikan. Maka saya mengikuti solat fardu bersama engkau. Solat subuh maksudnya. Oleh karena saya sudah terbiasa melaksanakan solat sunnah sebelum subuh, yakni solat sunnah fajar, perasaan saya tak sedap. Tak tenang. Makanya selepas solat subuh, saya buat solat sunnah fajar. Nabi mendiamkan. Jadi di antara ulama berpendapat, kalaulah dia sudah terbiasa, saya ulang balik, kalaulah dia sudah terbiasa atau menjadi kebiasaannya solat sunnah fajar, solat sunnah sebelum solat subuh, tapi pada satu hari barangkali dia terlambat solat subuh, sehingga waktunya tidak sempat lagi untuk dia solat sunnah fajar, maka dia masih dibolehkan selepas solat subuh membuat solat sunnah fajar. Tapi dengan syarat, ini sudah menjadi kebiasaannya. Tapi kalau bukan kebiasaan, jangan pula. Dalam hadis dijelaskan bahawa Nabi SAW bersabda, ia selalu melakukan 4 rakaat sebelum zuhur. Rasulullah SAW solat 4 rakaat sebelum asar, dengan dipisah 1 salam. Artinya 2 rakaat, 2 rakaat. Juga diriwayatkan bahawa Nabi Muhammad SAW bersabda, semoga Allah merahmati orang-orang yang solat 4 rakaat sebelum asar. Hadis riwayat Ahmad, Abu Daud dan At-Tirmizi. Jadi jamaah yang berbahagia, orang yang solat sunnah 4 rakaat, maksudnya dibatasi dengan salam, artinya 2 rakaat, 2 rakaat, maka orang itu akan didoakan oleh Rasulullah SAW, yaitu semoga Allah merahmati orang yang solat 4 rakaat sebelum asar. Nabi yang mendoakan, maka insya Allah kabulkan. Dalam hadis At-Tabrani dari seorang sahabat Ansar dikatakan, siapa saja yang solat sebelum zuhur 4 rakaat. Jadi siapa saja yang solat sunnah sebelum zuhur 4 rakaat, maka ia menyamai 1 jiwa dari Bani Ismail. Dalam hadis yang lain, siapa saja yang solat 2 rakaat di tempat yang sepi. Sekali lagi, ini solat sunat. Hanya Allah Subhanahu wa ta'ala dan para malaikat yang melihatnya, baginya ditulis kebebasan dari neraka. Ya. Hadis riwayat Ibnu Askari dari Jabir. Maksudnya apa? Dia solat di tempat yang sepi, yang tidak dilihat oleh manusia. Untuk apa? Untuk mengelakkan rasa riak, rasa bangga, supaya orang tidak menuduhnya sebagai orang yang taat. Buktinya memperbanyak solat sunnah. Makanya solat sunnah itu sebaiknya dilakukan di rumah agar tidak dilihat oleh orang-orang, di tempat sepi lebih baik. Supaya apa? Supaya tidak mengharap pujian orang. Supaya ikhlas. Maka dia akan dibebaskan dari azab neraka. Sama dengan sebuah hadis yang lain dikatakan, Nabi SAW bersabda, tiada seorang pun hamba yang solat dalam kamar yang gelap dengan rukuk dan sujud yang sempurna, kecuali niscaya surga untuknya tanpa hisab. Dia solat sunnah dalam kamar, sendirian.
Tidak ada yang tahu kecuali Allah. Dan dia si pelaku. Ikhlas karena Allah. Maka dikatakan apa? Dengan rukuk dan sujud yang sempurna, maka dia niscaya masuk surga tanpa hisab. Dalam hadis yang lain dikatakan, hadis riwayat Tabrani dari Ibnu Umar radhiyallahu an, Nabi Muhammad SAW bersabda, siapa saja yang solat 4 rakaat di mana dia tidak terlihat manusia, maka dia sungguh bebas dari kemunafikan, kekufuran, bid'ah dan kesesatan. Siapa saja yang solat 4 rakaat sebelum asar, maka Allah mengharamkannya dari siksa neraka. Subhanallah. Dalam hadis yang lain dikatakan, ya, hadis Abdul Razak dari Makhul dengan sanad sahih, Nabi Muhammad SAW bersabda, siapa saja yang solat 2 rakaat setelah maghrib sebelum mengucapkan kata-kata, maka kedua rakaat itu ditulis di Iliyin. Iliyin satu tempat yang terpuji, yang tinggi, yang mulia, tempat hamba-hamba calon penghuni surga. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala membuat kita, menggairahkan kita, membantu kita dengan rahmat-Nya, sehingga kita menjadi orang yang senantiasa bergairah, senantiasa suka, mampu melaksanakan solat sunnah. Selain solat fardu memanglah wajib. Ya. Jadi solat sunnah ini fungsinya untuk menutupi kekurangan-kekurangan dalam solat fardu kita. Mudah-mudahan Allah mengampunkan segala dosa-dosa kita. Allah selamatkan kita. Allah gairahkan perasaan kita. Allah dorong hati kita. Allah rahmati kita. Agar kita menjadi orang yang senantiasa menjaga solat-solat fardu terutama. Dan gairah untuk melaksanakan solat-solat sunnah. InsyaAllah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.